Sot tah kasei lou ding, maicham ho kasem ding ahin, Boilen, akihuhdoh nikho a pat in, tuni chan gei in ahung kivui in. Ajou ka u in asei bangin, sun le jan in jong, imut phat, an neh phat, tui don phat jong umlou hel in ahung kivui tan ahile. Hijongle tho jouse a kona Pathen in eihuhdoh uva tuni a maicham sem ahi a, Pathen kathangvah in, hijeh chun jona eipeh jeh uva Pathen kathangvah in, thangvahna chungchon a maicham kahin sem ding ahin, jouteng le insunga tua adalhah naote, achaina insung mi anu apa tho jousen, tahsa lhagao a Pathen in phatthei eiboh thei jing thei uva maicham kahin sem ding ti chu keiman chomcha jong kahin sei ding. April tarik 5, kum 2023 nin, insung miten lungmon le lhamonna anei ding uva, melchihna a hung kisem hiche lhan sung hi, keima Reverend Henkhomang Tuboi in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitai. Keiman hin simin kate. Lunglai gila milmo. Gollhang Pa Boilen, Boilen Kipgen. Apen nikho, tarik 24 alha, lha 11, kum 2003. Atuilut nikho, tarik 1 alha, lha 4, kum 2021. Athi nikho, tarik 15 alha, lha 2, kum 2023. Sun le ju laigilga masapen chapa Boilen. Ka ngailut nau achul thei poi Boi. Tahmel in la tongdon thei nahi tapon. Ka ngailut nau het jing na ding le nangma mel a mu jing na dingin hiche janglum sung hi insung miten kahin tunpeh uve. Kin thempu Reverend Henkhomang Tuboi, KBC Central Church, Salem Sapol Meina. Ahin tunpeh insung mite, dated Gamnom Sapol Meina, the 5th April 2023. Vo Pathen chungnung, imajo